Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä herkezinizi ekrannardan selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda karşımızda bulunêr, saygılı dostlar. Bu sebeptän bän herkezinizä teklif ederim büünkü günü dä bizimnän birliktä geçiräsiniz. Çok meraklı hem önemli bir temamız büün dä studiyamızda açıklanacek. Şindi bir-iki kıpıma studiyamızdan ayırılêrız. Döndüynän bän tanıştıracam sizi bizim büünkü programanın musaafirinnän hem temasınnan. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, gözäl adet gibi şansora oldu yıllar boyunca Gagauziyada gagauz dili hem literaturası uurunda olimpiadaları geçirmää. Her yıl uşaklarımız üüsek başarıları göstererlär bu olimpiadalarda. Hem isteerim sölemää, ani bu yıl olimpiadalara 5-inci, 12-nci klasların arasında 300 kişidän zeedä katıldılar. Önemli urgulamaa, ani onnarın arasında 206 kişi kendi becermeklerini hem bilgilerini denedilär 5-inci, 8-inci klaslar arasına olimpiadalara katılarak, hem 84 üürenici 9-uncu, 12-nci klaslar arasında katılan olimpiadacılar bu yıl oldular. Uşaklar üüsek uurları gösterdilär, hem önemli urgulamaa, ani sıcak adet region olimpiadasından sora katılmaa respublika olimpiadasına da gagauz dilindä büündän büün korunêr. Bu uşaklar en iileri, angıları kendi üüsek uurda becermeklerini hem bilgilerini dil hem literatura uurunda gösterdilär. Onnar katıldılar şansora respublika olimpiadasına da, angısı geçti dinnenmäk günnerindä, çiçek ayın 24-ündän 26-sına kadar Kişinöv kasabası, İon Creangă adına universitetindä. Gözäl başarılarlan döndülär geeri bizim gençlerimiz. Hem isteerim sölemää, ani gözäl bir haber var. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Kongaz küüyü Suleyman Demirel adına Moldotürk liţeyin 12-nci klasın üürenicisi Taisiya Kurdoğlu, angısı döndü geeri olimpiadada ilk erlän. Taisiya, zaman hayır olsun, hoş geldin studiyamıza. Saa olun. Söleerim, ani çok gurucu bir haber, açan bizim gençlerimiz gelerlär, dönerlär geeri üüsek başarılarlan. Hem kimisi bekim düşüner, ani gagauz dili hem literatura olimpiadası o kolay bir olimpiada, matematika, fizika, istoriya gibi zor diil, ama genä dä geneldän durumu dil tarafından büün alarsaydık esaba, gerçektän hazırlanmaa deyni, yapmaa deyni bu adımı bilgilerä gerçektän zor. Bakmayarak ona, ani gagauz dilimiz, o ana dilimiz, sınışlar zor, sınışlar türlü-türlü olêrlar olimpiadalarda. Onuştan hem isteerim burada, saygılı seyircilär, taa bir özellik çizgilemää, ani Suleyman Demirel adına liţeyindä gagauz dili predmet olarak üürenilmeer. Yok. Ama o uşaklar, angıları isteerlär katılmaa gagauz dili olimpiadalarına, onnara izin bu işi yapmaa verer Gagauziyanın üüretmäk bakannıı. Onuştan Taisiyanın bu yıl da oldu kısmeti bu işi yapmaa. Taisiya, annat bizä biraz, nesoy seçtin sän karar en ilkin dolay olimpiadasına katılmaa? Çünkü o predmetlerdän kaarä, angıları, deyelim, sizin liţeyinizdä geçerlär, sän taa gagauz dilini dä paralel olarak mı, nesoy üürendin hem hazırlandın sän bu olimpiadaya? Olêr ölä, ani bän geçän yıllar gidärdim gagauz dilindä olimpiadasına. Da bu yıl da bän istedim katılmaa, çünkü istedim genä çalışmaa benim üüredicimnän, da gitmää genä Kişinöva, tanışmaa eni insannarlan, geçirmää islää vakıdı da ilerletmää bizim gagauz dilimizi. Bunun yanı sora bän taa başka predmetleri dä ayırdım. Çünkü onnar da bana meraklı gelärdilär. Onnarın arasında geografiya. Bän onu pek meraklı buldum 11-inci klasta. Da istedim ilerletmää onu 12-nci klasta da. Bilerim ki, bakalavra ekzamenindä olacek geografiyadan baalı. Onuştan istedim ona taa islää hazırlanmaa da bakalavrayı da ii vermää. Bekim dä orada da bir er alacam. Ondan taa rumın dilindä dä ve rus dilindä dä katıldım olimpiadalara. Çünkü onnar da bir ii bir ii iş bana oldu, ani hazırlanmaa hep ekzamenä. Taisiya, isteerim sölemää, ani programaya hazırlanarkan, elbetki, mutlaka girdik Demirel adına liţeyin saytına hem gördük, ani diil sade bu yıl, saygılı seyircilär, Taisiya gösterdi kendi üüsek uurda bilgilerini gagauz dilindä, geografiyada, rumın dilindä hem rus dilindä, ama geçän yılda hep bu predmetlerdä üüsek başarıları göstermişsin region uurunda. Bu predmetlerdän angılarınnan sän çıkêrsın devlet uuruna, respublika olimpiadalarına? Gagauz dili, bir söledik, ani ilksin, en iilerin arasındaysın. Kalanı angı predmetlärlän regiondan sora gidersin respublikaya? Bu yıl ölä ki, rus dilindä gittim respublikaya. Bundan sora da taa geografiyaya gidecäm. Rus dilindä kaçıncı er kondun? Regionda oldu ikinci er, orada savaştım, ama bir şeyä çıkamadım da. Aha, biraz kuvedin etmedi. Da, da. Taisiya, dönerim geeri senin bu kolaylıa, ani Suleyman Demirel adına liţeyi var nicä pay alsın gagauz dili olimpiadasında, ama genä dä o bilgilär, angılarını, deyelim, sän dokuzuncu klasta kablettin gagauz dili hem literaturasında, 3 yıl ara verdin, geçti şansora. Bu 3 yılın süresindä, elbetki, kurallar diişerlär, yaratmada nesä enilik olêr, çünkü olimpiadada o da bir basamak, ekzamen basamaa olarak, orada da üüsek uurda becermäk yaratmaa yazmakta, türlü sınışları açıklamakta, dialogları kurmakta. Bu 3 yılı kaçırmamaa deyni hem kendi bilgilerini taa üüsek kaldırmaa deyni kim sana yardımcı oldu? Hem taa bir önemli sorum, neredän sän buldun vakıt bu işi yapmaa? Bän üüredicimnän hazırlanardım. Onsuz bän bu üüsek uura etişämeyeceydim. Ondan bän kiyatları aldım, 10., 11., 12. klasın. Da onnarı evdä boş vakıtta, ya da boş vakıt yoksa, lääzım onu okumaa. Alardım da bakardım türlü literatura yaratmalarını, kuralları. Da üüredicim dä herzaman kuralların diişilmesini görärdi, bana onnarı sölärdi. Biz yavaş-yavaş savaşardık ondan hazırlanmaa. Bir ay kaldıynan onunnan buluşardık birkaç kerä orada, Borçuda, okulda. Da hepsini bakardık, çözärdik hepsi soruşları. Da ölä-bölä hazırlanardık. Taisiya, söledin Borçuda okulda, söleyecez üüredicinin dä adını. Mutlaka. Hem Taisiya üürener Suleyman Demirel adına liţeyindä, ama kendisi baurçulu. Üüredicinin adını isteerim söleyäsin. Çernioglu Mariya Vasilyevna benim üüredicim. O beni edinci klastan gagauz dilindä üüreder. Da şindiki zamanadak o benimnän hep yanında. Hep herbir olimpiada bendän sorêr, ne yapêrım, nasıl hazırlanêrım, her kerä bana destek olêr. Taisiya, bän yok nicä sormayım sana bir soruş, çünkü büünkü zamanda gençlär herzaman zanaatlanêrlar o işlärlän, diil angıları sade meraklı, ama angıları onnara sora fayda getireceklär. Bölä bir kural var Moldova devletindä. O üürenicilär, angıları birinci, ikinci, üçüncü erleri respublika olimpiadalarda kazanêrlar, onnar sora o disţiplinalarda ekzamennerdä, dokuzuncu klasta ya da 12. klasta ekzamennerdän taa serbest olêrlar. Onnar vermeerlär o disţiplinada bu ekzamenneri. Sän Suleyman Demirel adına liţeyindä bu disţiplinaylan gagauz dilini, deyelim, vermeersin ekzamen. Bu iş olêr çoyuna deyni motiv, ani kazanacam er olimpiadada da sora ekzameni vermeyecäm, dinnenecäm ya da başka ekzamenä hazırlanacam, ama sendä nesoy bir motiv üürenmää hem ilerletmää gagauz dilini? Taa küçük yaştan bän bu dili pek sevdim. Anamnan boba onda lafedärdilär. Bana o meraklı geldi. Bän rus dilindän kaarä istedim gagauz dilini dä bilmää, çünkü bän burada yaşêêrım, bän lääzım onu bileyim, ilerledeyim, çünkü kim onu ilerledecek bizdän kaarä? O lääzım devam etsin, lääzım yaşasın taa çok yıl, çünkü burada yaşêêr onun halkı. Da açardım türlü literatura yaratmalarını, onnar da bana meraklı gelärdi. Bileriz ki, yazıcılar çok interesli işleri yazêrlar, ilerlederlär ölä dilimizi. Da klastan klasa, yıl-yıldan bän görärdim, ani Onu lääzım, onda lääzım lafetmää, onu lääzım yazmaa. Sade ölä bizim halkımız da yaşayacek, çünkü bileriz ki, dilsiz halk ta olmaz. Aylendä gagauz dilindä mi lafedersin anannan, bobannan, kızkardaşlarınnan? İsteerim burada açıklamaa, Taisiya, kaç kızkardaşın var senin taa? Taa dört var. İki kakun hem iki kızkardaş sendän küçük. Beş kızsınız ayledä mi? Hepsi mi lafeder bölä gözäl gagauz dilindä? Sade küçüü biraz, onda zorluklar var bununnan, çünkü anamnan bobam onunnan çekettilär lafetmää uje rus dilindä. Ama ölä hepsicii islää biler onu. Hepsi örnek olarak gagauz dili. Kakularım bana oldu örnek, onnar da giderlär gagauz dilindä olimpiadlarına, orada da respublikada alarlar erleri. Onuştan sendä yoktu başka bir seçim. Da. Gitmää mi, gitmemää mi, bu mutlaka bu izlär lääzım ilerlensinnär. Taisiya, şindi geçeriz geeri olimpiadaya. Söledim, ani 24-ündä hem 26-sında Kişinöv kasabasında geçti bu olimpiada. Hepsi üürencilär, o dokuzuncu mu olsun, 12-nci mi olsun, hepsi titreyeräk herzaman girerlär olimpiadalara. Hadi düşsün o soruş, angısını bän bilerim, ya da kolay bir yaratma olsun. Zordu mu, kolaydı mı, geçelim olimpiadanın sınışlarına hem etaplarına. Bana deyni bu olimpiada çok meraklıydı, çünkü orada vardı diil sıradan soruşlar, ama zordu da bir taraftan, çünkü bän bölä soruşlara hazır diildim. Bizdä vardı ilk sıra bizdä vardı yaratma tekstä görä. Bu da tekst, deerlär sözleşmäk Todur Zanidin. O da tabiat içindi, ekologiya problemamız için. Bundan sora bizdän istedilär yazmaa yaratmayı, angısında lääzım ilerletmää sözleşmeyi avtorun hem dereciin arasında. Bana deyni bu pek dialog mu olsun? Dialog gibi olsun, ama yaratma da olsun. Senin dä bakışın orada olsun, bütün dünnedä problemayı da açılsın, da tekstin süjetini dä orada ilerletmää. Bana deyni bu biraz zor oldu. Çünkü dialog tarafından bän taa yaratma yazmadım. Onuştan onu da orada yazmadım ölä. Ama gramatika tarafından ii soruşlardı. Tekstä görä dä islääydilär. Sadecä sonunda vardı taa viktorina bizdä. O da dört-beş sorudan olêr. Orada sän lääzım gösteräsin kendi bilgilerini istoriya, kultura tarafından. Bizdä oradan sordular, kimin bu lafları. Bu bana deyni zor geldi. Ama bileriz ki, bu yıl Mihail Çakirin var duuma günü, 165 yılda. Onun lafları oradaydı, Todur Zanetin lafları oradaydı da sordular birkaç sıradan soru dialektlär için hem folklor için. Sana bu zor olmadı? Sadecä kimin lafları, Todur Zanetin laflarını hiç görmedim orada. Dionis Tanasoglu yazdım orada. Ama oldu yannışlık. Yannışlık oldu, ama genä dä bu verdi sana kolaylık en üüsek uurda balları kabletmää, puannarı kabletmää da ilk olmaa. Taisiya, ilerdän gagauz dili olimpiadalarda vardı bölä bir etap, yazıcılarlan, şannı yazıcılarlan buluşmak. Şindiki olimpiadalarda geçer mi bu etaplar? Var, olêr mı kolayınız yazıcılarlan buluşmaa, dialog aranızda kurmaa? İleriki 25 yıl geeri olimpiadalar olarkan yapılardılar, büün deeriz, battle üürenicilär arasında hem yazıcılar arasında. Onnar kendi şiirlerini okardılar, gençlär dä kendi şiirlerini okardılar. Redakţiya yapardılar olimpiadanın süresindä, bölä bir avşam, buluşmak avşamı. Şindi geçer mi bölä buluşmaklar, bölä battlelar? Bän bölä iştän işitmedim, görmedim. Bekim kakularım ozaman geçtilär bölä işlerdän. Ama sadecä tutêrım aklımda, dokuzuncu klasta açan olimpiada respublikaya gittim. Orada Todur Zanetlän buluştum. O bana kendi kiyatlarını baaşladı. Sora bilerim, ani bu yıl regionda bizä geldi Mariya Mercanka. Onda bu yıl büük duuma günü olêr. Hem Konstantin Kurdoglu, o da bizdä geldiydi olimpiada, oturardı, seslärdi bizim cuvaplarımızı, açan biz çıkarardık soruşları. O uşaklar, angıları artlarınıza gelerlär. Siz bu yıl başarêrsınız liţeyi, gidersiniz, ama, deyelim, dokuzuncu klaslar, 10-uncu, 11-inci, 12-nci, o uşaklar, kim gelerlär şindi ardınıza da düşünerlär, pay alayım mı, almayım mı olimpiadada? Siz ne acaba var nicä söleyäsiniz onnara? Lääzım mı gitmää, kuvedini denemää, yoksa? Diil mi lääzım? Bana görä, onnar lääzım gitsinnär, denesinnär kuvetlerini, çünkü bu faydasız diil. Sän ilerledersin kendi dilini dä, kendi bilgilerini dä açêrsın, diil sade dünnä literaturasını, ama kendi ana dilinin literaturasını da, tanışêrsın eni insannarlan orada, dostlaşêrsın onnarlan. Sanêrım, ani evdä yatmaa taa islää gitmää orayı da biraz gezinmää, tanımaa kulturamızı, hem ilerletmää onu Kişinövda da, çünkü belki başka milletlär bilmeerlär taa o kadar gagauz dili için, ama ölä onnar göreceklär, ne kadar biz dä gözäliz, akıllıyız. Türkü çalarak ta orada ilerlederiz onu, göstereriz, ani gagauzlar da var bir gözäl halk. Türkü çalarak orada dedin dä, konţert programı mı, bir şey mi olêr? Gagauz dilindä oldu bölä bir kolaylık mı? Gagauz kulturasını mı temsil etmää? Olimpiadanın önündä var açılış programası. Orada bizdä diil sade gagauz dilindä olimpiadaydı, ama ukrain dilindä dä, rus dilindä dä, moldovan okullara deyni, hem bulgar dilindä dä olimpiada. Ve dä ölä olêr, ani onnar açılışta hepsi hazırlêêr birkaç türkü mü, oyun mu. Bän dä orada açılışta çaldım, Gagauziyamızı gösterdim. Sän ondan kaarä, ani üüsek uurda üürenersin, bilgilerin var hepsi disţiplinalarda. Sän taa türkücülüktän zanaatlanêrsın, dooru mu annadık? Da, da. Liţeydä mi başladın? Çünkü bileriz, ani Moldova Türk liţeyindä muzıkacılaa yön vererlär. Orada var bu grup, türlü gençlik grupaları, onnar zanaatlanêrlar muzıkaylan. Sän liţeydä mi başladın zanaatlanmaa muzıkaylan? Bän başladım zanaatlanmaa muzıkaylan taa birinci klastan. Aha. Bendä kakum da çalardı türküleri, şindi dä çalêr. Bän dä bunda ilham buldum da istedim katılmaa bölä işä. Da bendä var üüredicim Semön İvanoviç, o beni taa birinci klastan hazırlêêr türlü yarışmalara, türlü konkurslara, her erdä pay alêrım da ilerlederim kendi sesimi dä, diil sade dilimi. Taisiya, sän angı profildä üürenersin liţeydä? Real profilindä üürenerim. Saygılı seyircilär, ne kadar meraklı bir üürenici karşımızda bulunêr. Real profildä üürener, dillär tarafında üüsek bilgileri var hem olimpiadalarda temsil eder kendi liţeyini. Türkücülüklän zanaatlanêr. Burada yok nicä sormayım, senin gelecektä zanaatın ya da yaşaman angı yolundan, angı yollan baalı olacek, Taisiya? Bän isteerim arhitektor olmaa, çünkü matematikaya var sevgim, da taa resimä dä var bir büük sevgim. Bän resim okulunu da bitirdim. Da bunda görerim ki, taa ii olacek gitmää bu zanaata, ondan zanaatlanmaa, çünkü o hem faydalı, hem çok para verer, hem benim istediklerimä dä uyêr. Başarêrsın sän 12-nci klası, kaldı bir ay, bir ay üürenmää şansora, ama bölä bir praktika var, başarar, başarmaz uşaklar liţeyleri, onnar başlêêrlar kendi danışmaklarını, ne bileyim, Evropaya üürenmää istärsä, Evropa universitetlerinä danışmaklarını vererlär, Türkiye universitetlerinä, başka devletlär, Günbatı tarafından universitetlerä. Sendä bölä bir praktika var mı? Düşündün mü, neredä üürenecän hem angı devlet olacek, yoksa Moldovada mı kalêrsın ötää dooru? Bän Moldovaya da mutlaka verecäm danışmamı, çünkü sanêrım, ani orada da ii bir er alacam universitettä. Taa Türkiyeyä verdim kendi danışmamı. Şindi bekleerim, onu da baksınnar. Hem taa isteerim, bekim, Evropanın da bir devletinä katılmaa, bakmaa, denemää kendi kuvetlerimi, alaceklar mı beni, almayaceklar mı. Mutlaka arhitektura mı olacek? Da. Başka zanaatlara bakmêêrsın mı? Başka zanaatlara bakmêêrım, çünkü bän onnarda bana deyni meraklı bir şey görämeerim. O kadar, bän sadece resimä taa çok duygum benim var, çünkü taa küçüklüümdän bundan zanaatlanêrım. Da sanêrım, ani bu ii olacek hem bana, hem insannara dolaylarda. Resimä merak var, söledik dä, ama dillerä dä merak. Merak çok var Taisiyada, bu hem olimpiadalar, hem başarılar. Taisiya, biz bileriz, saygılı seyircilär, programa öncesi biz biraz Taisiyaylan laflaştık. Ama bileriz, ani sän bu adımnarı şansora ekzamenneri kolaylaştırmaa deyni şansora yaptın. İngiliz ekzamenindä, halklararası IELTS ekzameninä katılıp, şansora bilersin kendi notalarını, ani ingiliz ekzamenini sän, var hakın vermemää. Avtomat notan olacek 10. Ondan kaarä, nesoy seçtin karar, zor mu, kolaydı mı hazırlanmaa bu IELTS ekzameninä hem bu ingiliz ekzamenindän kaarä, angı ekzamenneri büün gençlerdä var kolaylık, ekstern mi sölemää, vermää? Türlü programalara görä, çünkü bu yıl, bilersin, var eniliklär dä. Bana deyni bu tema zor geldi. Bän çok düşündüm, lääzım mı bana, diil lääzım mı, ama kendi üüredicim yardımınnan, Suzan hanım benim okulumda işleer. O bana destek verdi, söledi, sän hepsini yapacan, katıl. Yardım ettilär bana. Bän dä bir ayın içindä başladım hazırlanmaa. Taa güzün başladıydım, ama te kararımı verämärdim hep dä. Sadece martta, martın çeketmesindä karar verdim katılmaa, yazıldım ona. Da bütün ay savaşardım yaratmaa, yazmaa, okumaa tekstleri, hem seslemää ingiliz dilindä bir şeylär, videolar mı, türkülär mi, hepsini onnardan. Bitki günnerdä taa çok savaştım, ama ölä oldu, ani rus dilinin olimpiadasınnan barabar ona ölä olardılar da, bän biraz ondan kaldım geeri, da. Bana zor geldi, ama sonunda gittim orayı. Biraz stres oldum, ne yapayım, ama sonunda islää geldi sonuçlar. Geçtin IELTS ekzamenini. Bundan kaarä, bilersin, ani rumın dili ekzameninä dä katıldın eni sistemaya görä, angısı verer hak, angısının geçmesi verer hak genä bakalavr ekzamenini vermemää. Nesoy geçti o ekzamen? O ekzamenä bän taa da az hazırlandım, bir afta gibi bir şey. Orayı da gittiynän biz oturduk bir odada. Orada birkaç kamera da vardı. Da bizdä vardı sade 1,5 saat. İlktän sesledik rumın dilindä teksti. Ona görä yaptık soruşları. Sora da bizdä kaldı 1 saat hem 20 minut mı ne kadar. Orada da çekettik tekstleri okumaa, iki yaratmaa, yazmaa. Sonunda da bizdä vardı bir pay, neredä biz lääzım lafedelim rumın dilindä. Geçtin mi ekzameni, geçmedin mi? Geçämedim. Geçämedin ekzameni. Geçämedim. Taisiya, ne dä olmasa, bunda diil lääzım durgunmaa, ilerletmää. Hem, saygılı seyircilär, isteerim bundan danışmaa, ne kadar gözäl gençlerimiz lafederlär gagauz dilindä. Saa ol, isteerim sölemää, ani buldun vakıt, geldin, katıldın programamıza, annattın bizim gençlerimizä, örnek oldun bizim analarımıza. Nesoy lääzım üüretmää uşakları gagauz dilindä. Hem isteerim burada dilemää kendimdän sana, angı devleti dä ayırmasan, gagauz dilini unutma, ilerlet onu ileri dooru. Hem bekim kolayın olmayacek katılmaa nesoysa olaylara, ama bu literatura, angısını, gözäl literatura, angısını sän okumuşsun şindiyädän, mutlaka yanında olsun da okuyasın, ilerledäsin. Saa ol, Taisiya. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani studiyamızda musaafir olarak bulundu Kongaz küüyü Suleyman Demirel adına Moldo-Türk liţeyin 12-nci klasın üürenicisi Taisiya Kurdoglu. Saygılı dostlar, hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.